Sakantikon rimchaksoa salam, ia angni YouTube channel-ona aro angni Facebook page-ona. Na·simang angni Facebook page-ko follow ka·kuja ong·ode, na·simang Facebook page-chi re·ange angni Facebook page-ko follow ka·e video-rangko nina gita man·gen aro gital gital video-rangko anga upload ka·na gita chanchienga na·simangna. Unigimin YouTube-oba anga gital dake na·simangna video-rangko ra·bana gita chanchienga. Uni gimin anga ia video-ko na·simangna tariatenga. Na·simang sakantikon angko ba angni channel-ko ra·doahanina na·simang sakanti video nisenggiparangko mitela. Aro angni video-rang namjagenchim ong·oba, tariarang namjagenchim ong·oba, ba nitojagenchim ong·oba, na·simang support ka·aha, support ka·enga. Uni gimin na·simang A·chik sakantikon, je songoniba, Bangladesh-oniba, ba je country-niba ong·bo, Garo Hills gimikni angni A·chik jatskarangko, angni chadambe ripengrangko, angni mama adarangko, na·simang sakantikon, angni gisik ka·tong gimikchi, na·simang sakantikon anga mairongpile mitela. Na·simangna mamungkon pilna gita man·ja. Indiba na·simangna Nokgipa, patigipa, ra·rongipa Nokgipa Isol an·chingko nirokenggipa mikkangchi na·simangna, na·simangni nokdangna suakgipa patianiko on·china inesa anga na·simangna angni gisikoniko aganatna gita man·a. Indake ripengrang, anga na·simangna, na·simangko mande ra·ja gita, galchipa gita dakaha. Iani giminba anga dingtangmancha na·simangko kema bi·enga. Na·simang kema ka·gen ine chanchia. Aro video-rangko nigenchim ong·oba, comment ong·gija dakerang ka·nabe, comment-rangko name ka·bo. Maina an·ching darangkoba gisik ra·jana, darangkoba ong·gija dake aganjana. Uni gimin an·ching ia media-ko namanasa jakkalna nanga. Uni gimin an·ching hai, an·ching A·chik jatskako ra·dona. Changgija sakgijakoba an·ching skirorona. Unosa an·ching dal·na chu·na gita man·gen. Chonnikatchi, saeatchi, mikchepachi, jaksiotgrikatchi, an·ching toromko chonnikatchi, toromskako chonnikatchi, an·ching mamung saloba dal·na chu·na gita man·jawa. Changgija sakgijako an·ching skie on·na, sapatna, changatna. Angaba changani aganja, indiba angaba changja. Angnaba skie, angaba gipinoni skie ra·a. Skie ra·na gita sika. Skie ra·a, joton ka·a. Uni gimin da·aloba anga skie ra·na sikenga. Aro na·simangna video-rangko anga an·tangan skiroroe video-rangko tariatna gita sikenga. Na·simang angni video-rangko niosa aro follow-ko page ka·e donatosa, YouTube-koba nia ong·ode subscribe ka·e donata ong·osa, na·simang angni video-rangko niksona gita man·gen. Aro gital gital video-rangkoba upload ka·a ong·ode na·simang uarangkoba nikna gita man·gen. Anga live stream-rangba ka·gen. Aro na·simangna gift-rangkoba on·na gita joton ka·gen. Sawa gittam, sa gni gittam, gittamrang ama uarangnaba anga na·simangna mene agana, top up-rangko on·na gita joton ka·gen. Aro mana T-shirt-rangko on·na gita joton ka·gen. Nike na·simang sakantiko angni video-rangko gisik nange nianina, aro jeonikoba na video tario namachim, nang·ni video-kode chingade nina suk ong·achim inerang aganenga. Nika sakantian uarangkoba anga gisik ka·tong gimikchi mitelbea. Na·simangni angko ra·doanina, na·simangni angko didianina, sakantiko mitele anga ia angni agananiko dontongenga. Indiba dontongna skang mingsa anga ge·sa gitkoba anga ia channel-o watna gita chanchienga. Indake git ong·gen, uko anga bang·gija an·tangni ku·rangchi cover-sa ka·dapaigen. Uni gimin uakoba anga na·simang ia page-o aro YouTube channel-oba nikna gita man·gen. De, sakanti nisoenggipokon mitelbea. Bye bye.